注意ください。Please. The Asama 609 for Nagano will soon arrive at track 1. For your safety, please stand behind the yellow line. Thank you. お待たせいたしました。1番線から浅田609号長野行きが発車いたします。次は高崎に停まります。黄色い線までお下がりください。